genthei haksatna namcin ka thuak ciangin, bel ding nei lo ka lungzuan ciang ka nunnem ka biltan zaza ing e. Zingsang min thu hong etsak a, nitakin zong hong etsak ka nu in, tun van nunnuam a om in kei a ding thu hong etsak lai aw ka tunnu. Ka ta aw, inn ah hong ciah ta in nong ci, ngilh ngei kei ning e ka tun aw kum. Ka bil sungah ka tun aw nemin nong samsan lo, ka mangngilh zaw lo hong it ka tunnu. Ka ta aw, inn ah hong ciah ta in nong ci, ngilh ngei kei ning e ka tun aw kum. Ka bil sungah ka tun aw nemin nong samsan lai, ka mangngilh zaw lo hong it ka tunnu. Sim leitungah ka Sen tunu lo kei ding tun dang om lo. Tun za lai-a ka Sen tunu nu aw, kei ding manpha ciang nu nu. Tun za lai-a ka Sen tunu nu aw, kei ding manpha ciang. Ka piankhiatna ka leitung Pasian ka nu. Kilvang ka khan na ka tunu ang panpul nun khum tui hi. A si a sa a cin tui gu dawnin sun le zan nisim. Ka piankhiatna ka leitung Pasian ka nu. Nu aw nong pai lai an gimnate bang tawh lo zo, bang tawh din zo ding. Kei ding na thuak nate ka gelh ciang gen zaw lo manpha ciang nu. Hello. Gam khempeuh ah a om Zomi nu le pa, u le nau mimal kim khat ciat, Zomi Pastor Talk, ECCD Pastor Talk Series panin ah tuni takin ah muak kik ung. Tuni pen hih siapa le sianu tawh i neih ahi Pasian bulphuh a tate pattah zia tuamtuam cih Talk Series panin ah episode thumna i tung ta a, a khatna hi leh Judah ten tate pattah zia uh hi a, a nihna ahih leh Judah miten tate a pattah zia uh, a thumna tuni a i kikup ding pen tate pattah zia hih thuhilh kikna Deuteronomy bulphuh in ah sianu le siapa ei tawh hong omkhawm ahih manin ah lungdam mahmah hang in, kei dan mah in ah hih live panin ah hong en nu le pa mimal kim khat ciat in zong ngaklah mahmah ding hi hang cih pen um ing. In tuni sawt lo in ah kipan pah ding hi hang a, tua i kipat ma deuh in ah sianu le siapa hun i piak ma in ah nung nipi a comment pan ahi zong, inbox pan ahi zong, nong dotnate uh, question dotna nga bang om a, tuate kong dong masa ding uh, kong dong, sianu le siapa tungah kong dong masa ding uh a, tua khit ciangin ah sianu le siapa in hun hong la ding hi. In tua i pai ma deuh in ah hih Zomi Pastor Talk Series no zong hih tung panin ah hamphatna na ngah mah bang un ah a thei nai lo, a mu nai lo sanggam u le naute i deihsak leh hih Pastor Talk page, page ahi zong, YouTube pan ahi zong, hih SoundCloud ne Spotify te panin zong gen thei manin ah hihte subscribe, share le te nong na bawlsak nadingin ah hong thum nuam ung. In tuni zong nong dotnate, hong dong, dotnate zong thupi, nong dotnate uh hong thupi bawl ung a, inbox pan ahi zongin ah, comment pan ahi zongin ah, hihte hong dong, kihuh nuam i hih manin ah dotnop a om leh zong comment le inbox panin zong kidong thei lai hi ci hong gen nuam ing. Hih live sung mah panin ah i dotnopte zong kidong thei lai hi. Tua ahih manin ah hih talk i pai pah ni la, dotna tawh mate, sianu le siapa tungah dotna tawh pai pah ni la. Tua ma deuh in ah sianu pen tuni a khatna mate, a talk series a ding a, ahi hangin ah nu le pa hih parenting tawh kisai pen YouTube panin ah zong kei dan mah in no zong tampi tak na ngaih khin sau hi ding a, sianu tawh ei tuni sianu in ah siapa tawh kikhop a mate, hun hong pia zo ahih manin ah sianu tungah lungdam mahmah hi ci a masa in ah gen nuam hang. Sianu na ngei le gen nopna dan khat nong nei diam? Lungdam ung, ken zong tuni kong kihel theih a tangpi a Zoom pen ken nuamsa lian lo, comfortable lo, lo lo ka hih man kong kihel khol lo in ah. Kong kihel theih. Topan hih bang hun manpha hong piak manin ah Topa min phat hang. Lungdam mahmah ei sianu. Nidang ciangin ah, khuahun kihon ciangin ah, Kawlgam ah zong nidang mah dan a nong hawh zel dan mah in ah, hong hawh zel in ci ko zong ngaklah mahmah ung ci gen nuam ing ei. In tuni dotna tawh, nunga mate, nunga dotna tawh kisai, tua dotna li le nga hong dong masa ding a, Rodi in mate, hong dong masa leh. Ai le, a dotnate i hong sim pah ning in tua pen no i siate in hong dawnsak leu cin cih tua hong ngen hi ngei. Khatna ah, i tate mi inn ah hawh ding, giah ding sangin eima inn ah a lawmte uh hong hawh in hong giak zaw leh cih na ngaikhia ing. Tua tungtawn mah in ka telnop zaw deuh thu khat om hi. Biakna vai ahi a, vai khat peuhpeuh ah nu le pate in i paipih man loh ciangin amau kia a lawmte tawh kikhawlsakin paisak ding hi leng, kum bangzah ciang bang hi ding a, bang hi leh a kipaisak ngam tam cih khat thei nuam mahmah ing. Cih hi a dotna nong dawnsak thei, hong dawnsak vo le. Lungdam ei, dotna hoih mahmah hi in ah, a kum tangpi in ah i pattah zia tawh kisai mahmah in ah, a neu a kipat a deihtelna a hoih lam khawng teel thei ding a, a puansilh a kipan, nek le tak a kipan, tua bang a i na pattah le bel a gentehna in ah, kum 12 ciang, 13 ciang khawng ah zong amau ah thukhensak khat pen nu le pate in ah tua banga khensaksak se loin, amah khensat loin nu le pate in khensat den in, tua bang ahih leh a kum tawh zong kisai khol loin ah, amau thukhensat theihna picinna i ci ding hi a. Amau ah thukhensatna en zong thukhensat theihna muan hun khat hong om ei ve. Tua hun pen in a tua ding a kum tawh kisai lo loin a maw, amah a thukhensat theihna ding a picing mah cih tua i muh ciangin ah, tua in ah sai mahmah in um ing. Khat hong behlap leng, hi thei hi leh tua amau lawm le gualte lakah zong a picing deuh khat, a role model thei ding a picing deuh khat in a na makaih nak leh i lungnuam in ah. Tua hi lo amau a kibang linlian ahi a, a kipicin dan zong kibang ahih leh bel bangtan hiam ah banga hi teng hoih e, hi hoih kei e a ci a, a kiholimpih ding maw, a role model ding mah zong tua om thei hi leh bel nu le pa a dinga zong amau kia va paisak pen nang khut ah hong ap hi ing maw, nang naute na makaih hoih in nang tungah kinga ahih man hong muang mahmah in cih khat om leh bel i lung zong nuam zaw thei. Tua leh i Sunday school sia siamahte tua bang hi leh zong bel paisak huai lel na cih dan maw? Amau a kem ding, mani Kawlpa hong bang pani, tavuan a la ding ci ding. Tua dan khat a, tavuan a la ding om leh bel paisak huai lel cih dan a, no suggestion. Sangin vai bang hi leh zong bang school picnic cih bang zong hi thei lel maw? Siate om ding ngaih ciang a. A siate a zong a picing deuh hi thei hi leh, a siate in bel general a, a teng makaih hi maw? A tua lak ah zong a senior deuh, a picing deuh, a lawmte. A lawmte tawh. Tua lak ah a picing mi hoih khat ahih nak leh, nang naute na na makaih in maw? Nang na om man a hong muang ka hi cih khat. Tua zong bang a thupi zaw lai ding. Paisak theih loh bel hi lo ne, i paisak leh zong hoih taka en sitset a, koi cin, koi dan a kuan paipih ding, kuan tonpih ding, koi kuan hoih taka en ding cih dan pen ethuai. Ethuai cih dan. Dotna nihna hong pai pah ning en la ken. Tate a neu lai pan a nu le a pate pau, mother tongue mah thupi sak masa ding maw? Ahih kei leh Kawlpau ahi zong, Hindi mete Kalapau ahi zong, Mangpau a tuamtuamte thupi sak masa zaw ding. Bang hang hiam cih leh innsung pau sangin namdangte pau tawh lai simin nek zong zaw ding uh ahih manun cih khat hi dotna. Mother tongue ci ei ciang Dimnu in dawng le ei cih leh. Ina, bang, Zokam mah tabung tangtang mah. Ina a unau a Shillong a piang hi uh ina, ko tate, tua ciang pawlkhatte na, tua ciang hiah Guwahati a om sukin, Guwahati a amau a lawmte Assamese te lak a khangkhia in, nu le pate Manipur state pan a kihih man, Manipur khawng a kiciahpih hi ciang amau bangci ding e, Manipur sang Assam gam, tua tawh ki-identify le nuamsa zaw le kilawm phial a, amau Assam gam a khang hi. A hiang ko inn sungah ei pau mah i pau ding hi. I sang kilikan zawh ciangin ah Kalapau ei, Mangkam ei, bang ei, tua Kawlkam ei, i zat dingte pen eima ut thu hi nawn loin zat loh theih loh ahih manin ah, ei inn sung tuang ah bel eima kam mah tawh kiho ding hi cih tua ko ka hanciamna uh hi. Tua pen pau dang sum muh nading, ahih kei leh pilna siamna i zonna ahih manin ah pau dang thupi sak ni cih pen banga amau sanga a kah ciang tua hong sin pah ding hi lel uh ahih manin ah buaihuai sa lo. A hiang ei kam mangngilh liang a pau dang tawh i inn sunga i kipattah khak ding pen nidang ciangin ah ei mahmah zong i kisikna khat hi ding ahih manin ah, tua zong nu le pate i hanciam dingin hoihsa ung. Ina tua i cih ciang, ei Zokam bek pau ding ci-a tate khawng vau ding cih dan hi lo in ah, ei mahmah in zong pau ngiatngiat lel in ah, tua ciang pau zong tua mah bangin ah comfortable sak leng maw, hi thei bang. Tua hi level, a Mikang pau, a Kala pau, a Kawl pau bel vak khe leu hong siam leleng. I inn sunga i paupau mana siam tuam zong hi tuan khol lo ei ve ua ta. Tua kei muh dan hi. Example khat gen leng, kei pen ka nu Nagate hin, ka pa pen ei Zomi hin. Ka nun an banga Manipur a khangkhia ka hih man, ka nu Nagaland te hin. Ka nun ka pa pau zui in, tua khit cia ko zong pau pen ina ei pau zang, ai zong neu pana hostel a ki-om ahih man, tan 3 pan inn kinusia ahih man, Mangpau tawh kipau nuam zaw in. Ai ka kisik khat pen siapa pen ka nun amah pau in hong na hopih hen la, ka pan ei pau in hong na hopih le bel, pau a nih in na kithei le bel, hi taka a na met di hin. Pawlpi makai, Tuiphum pawlpi makai lian pen hong hih lai na siapa pen, hi Naga minamte pen amau a tam pen pawl hin. Aute a diakin a. Oh, Aute maw. Amau pen lungdam mahmah, a zi pen, a zi nu pen Aute hin cin a. Ko ku ve Au pau ah. Ai zong pau. Na pau thei lo. Pau thei lo kei pen. Tua hang a ka kinai. Ka a kinai lo. Tua khat om mahmah in. Tua cia ka lawmte uh khat, US ah ka lawmte uh khat, Mikang tawh kiteng in. Tua a Vietnam ta hong neih ciang a, child specialist kiang a. Vietnam child specialist siavuan pa kiang a va hawh. Ki-ensak dia va hawh le siavuan pan bang gen, naupang pen pau nih le thum tawh zong khangkhia thei hin. A pan, naupang pen a pan amah pau in hopih hen la, a nun amah pau in na pau in. Tua hi pau nih tawh hong khangkhawm thei ahi a cih pen. Tua hi ko va zin thei zel e, ka va zin ciang a nun, a nu pen Hmar pau in ho, a pan Mikang pau hopih in. A nih a thei a hong khang ei ve. A siam pen siam lo kei le zong. Tua hang a a nu Lamka te hin, Lamka bang a hong zinpih ciang a tawmtawm a pi a pu tawh zong kiho thei maw. Tawmtawm. An ne ta maw cih khawng, lungdam cih khawng. Kiho thei na pau in hong gawm a na hih dan maw, tua pen. Tena siapa gen bang, Mikang pau Kala pau bel. Sang in a lawmte tawh kikholh le a siam di sa hi mai. Ai zong ei pau i hopih kei le. Tamna mun a bel phamawh lo. Ei mi a tawmna mun a inn sung a teng bek mah hi ding ahih man. I pau a mansuah cia ni khat ni cia nungak tangval hong hi cia Kawlgam, US khawng om hi ta le Kawlgam bang va zin le pau thei kei le nuamsa lo ding maw. Teng tak lo. Tua hih man pau bel. Siam tua hi kei le zong a basic bel. Hi luai. Tua tawh kisai a kei tuah khak thu khat. Ka nu le ka pa pen a pau kibang lo e. Kibang lo in a, tun bel ka nun ka pa pau siam. In, ka pa pau a pau. A hiang a, ka pa na bang, ka pa lian pen, ka nu pau lian bel siam lo. A hiang a hi, Halkhate pau maw. Tuate lian bel siam in tua tawh hi ka nu lamte tawh kiho e. Ina ka neu lai vua pen ka pa na ka nu kiangah na pau tawh hopih ding hi, hi teh bang hang hiam cih leh a pute kiang hi hawh ciang hi, i tate pen a pute tawh kiho thei kei leh khasiat huai lua ci e. In tua tawh ong hopihpih ina ko zong ka neu tung pana tua dana sinsin in tu lam cianga hi, a pau nih a pau thei in na cih dan mah a, i mel theih ten zong i pau tawh mete, a pau, i pau ngiat tawh i hopih ciang amau zong nuamsa e. Nuamsa. In, pau khat, tua khit ciang Kawl pau ko hi, ka pa pen mission bang khat ciang a hi, Kawlzang lamah ka kituah uh ciang a, kei le ka nau pen ka neu simtham va kituah ka ciang a ko Kawl pau nuamsa in a, inn ah pau ei, tua le ka pa in a, inn ah Kawl pau pen pau ding hi lo hi. Ei pau mah pau ding hi uh teh ci dan khat a, aman ong cih ciang a ko zong khawl kik, tua hi kei leh, Sia Nun dan a cih dan mah nuam kisa e, i pau sang ah i zat lai e, pau pen nuam kisa in a, tua khat, tua khit ciangin a hi tu laitak a cognitive and language development ka sinna uh ah, dan a Sia Nu cih dan mah, naupang pen kum 5 a cin ma a, hi pau introduce zo leng maw, gen zo leng pen amau native speaker dan in a pau thei ding hi, li le nga zong sim thei hi cih khat pen, hi scientist ten a gen ciang a tua teng connecting dots mate tua teng ka ngaihsut ciang a hi pen a thupi dan, pau pen ei pau ngiat zong mate, i pau zong, ei zong tun pau nam pen tam lo zezen in a. Siam Mung pa, Miss Gopin Siam Mung ma lom lu a yang poi, phamawh sa tuan lo e. Phamawh sa tuan lo. In, na cih dan mah i connection mate tua khat pen zong thupi sa in a tua teng ong behlap suk pak hi ding ing e. Kei zong tua nong gen le kei zong tua mah bang maw, ka nu Hmar hi in ka pa bel ei mi hi in. Ka nu in Hmar pau ang hopih in, ko bang Hmar pau pen, ka nu pen amau inn sungah Mizo pau tawh Hmar pau zang. Tua tegel zong a siam hi pah in. Amau ka nu, ka pu lamte kianga hawh ciang ki midang lo maw. Amau zong ki-itna zong lian. In Mangpaute bel tua siate hong gen mah banga sangin a zong kisiam lel ci ni. In kisin luat ding hi cih hi maw i conclusion ai leh dotna. A thumna lut ni maw, i hun zong paipai ciang. A thumna pen naupang a suah tung pan hong paukhiat theih ding, koi bang danin kem ding, bang kammalte zat ding hi hiam? I tua pen den ciang, 0 to 3 cih pen ang dawng le ung maw. Okay, okay. I den ciang dong dawng nung e, a kum bem panin a 3 tan cih pen a, danin dawtna, na dawtna zang ni maw. Okay. Tua ciang, okay. Nu Sung nang ong la liamliam ve le. La ding ka ya. Dotna li in a, tate kum bangzah kim pawlte phone ahih kei leh computer lam khoihsak ding cih, khoihsak ding hiam? Tuhun khangnote phone kia buaipih uh bangci ding, bangci leng a hoih tam cih khat hi. Technology tawh kikhang khia, kikhang ahih ciang maw, phone hi leh computer hi leh tua tawh a khang ahih ciang a tuate pen a khoih ding mah uh hi maw, a tua tawh nungta ahih ciang. Ahi zong a neu pek panin a hi thei hi leh a kum dungzui in a hi tan khoih thei, tun naupang bang kimawlsak in minute 10 maw, 20 cih maw, a kum tawh kituak in a tua cin khalna bawl pah thei lehang bel amau zong, amau kum tawh kituak a a zat bang. Tua cia sangin vai ah homework cih khawng hiam bangbang hiam, assignment a et na dia zong tulai a computer mah a Google search tawh a zon uh tampi om ta hi cia. Tua a zat di dan hilh zaw in a, a kum dungzui in hi leh a phat, tua a computer, technology hin, a phone hin a bang hi leh tua pen khoih het loh ding cih bang sangin tua cia phone mobile bel hi thei hi leh, thei lo a kum le amau tawh kisai in hi thei bang tan 10 tan cih bang sau a sa lo diam bel thei khang. A nu le pa bang zang thei hen la. Kisam a sak le a lawmten zong a hopih nuam, assignment ai kei le bang hiam a hopih nuam ahi le a nu le a nu maw a pa maw zang zaw ding in a tua amau a tuam in nei nai kei le bel. Tua hi le tua in a nute a kisap bang a zang thei hi le tua hi le tua supervision khat om thei. A nuten zong a kal lakah amau banga entertainment maw hizah tom cikcik zangsak zel in a tua bangin supervise le tan 10 khit ciangin a amau a nei uh maw, ai kei le tan 9 tan 10 a naupang i dena siapa gen bangin a neu pek pana i hilh dan tawh zong kisai dingin maw. Tua ciah naupang zong amau IQ kibang vek loin a picing zaw deuh om in, a picing lo zaw deuh om in a, a tua zong en khawm a. Note gel in thei zaw ding ni. Tua na gen teng bel hi lua, hi, tua banga, tua ong dong, question ong dong sanggam nu, sanggam pa hi zong mate hi Pastor Talk Series sungah hi Children and Screen Time ci talk series ka hih khat uh om in a, tua zong, tua taka zong hi technical lam tawh kisai mate, tua deih taka ka kikupna khat uh om in a hi, computer science tawh sangman, hi PhD ngah Doctor Dim tawh in a gen ngiat mate, tua zong ei kampa, ei kampa, ei kam ngiat tawh kigen ahih manin a tua zong a detail zaw deuh in a mate i theih nop leh tua zong ong na etsak un a, dena sianu cih zong hi lua mate hi, tua zong sianu cih zong thupi mahmah hi. Tua khit ciangin a hi WHO te i mate, WHO te i recommendation a dena sianu cih dan mah in a hi, amau i a kum tawh kituak a a gen khat uh pen under 1 mate, under 1, kum 1 cing nai lo pen screen time is not recommended ci bawk kai ve. Kum 1 a cing nai lo pen screen time mate, TV ahi zong, phone ahi zong, computer ahi zong, screen a kici limlim pen etsak loh ding ci in a hi, WHO te i recommendation a. Tua khit ciang 1 to 2 pen, hi kum 2 pana, kum 1 pana kum 2 pen less than 1 hour mate, ni khat bup nai 1 sanga a tam zaw lo mate, tua na recommend uh khit ciangin a 3 to 4 pen no more than 1 hour ci in a, tu deuh ma, nung kum deuh ma a na hi, amau zong laih kik kik e, hi a hun tawh kizui a mate, na laih kik uh in a kum 3 le kum 4 kikal ahih leh pen nai 1 sangin a tam zaw lo in tua a nungsang bel amau na gen nawn kei na dena sianu cih dan ma mate, tua a nungsangte pen en zong i pilvang a tun pen Zoom pana zong la sang kik a online vive pana a kisem ahih manin a sianu cih dan ma in a supervision mate hoih takin a taten bang en hiam, taten bang lawng hiam, koi tengah bang website te en uh hiam mate, bang sang kau hiam cih pen sianu cih dan ma in a hoih takin a, bang a supervision mate etcik ding pen ken zong thupi sai. Rodi zong gen ding. Tua, ka phawk khat pen i taten i phone hiam screen maw khat peuh a khoih ciang, ei ci leng nu le pate hiam, adults picingte i muhna khoihsak leng. Tua pen in zong tampi i supervise dan khat i ong nuam zaw mai thei maw tua. Amau kia room ah a tuam omsak lo ding tua. Amau screen time sung pen eimah tawh omkhawm leng tua pen. Ahi kei leh i etpih kei zongin a room khat bek a maw omkhawm leng tua pen i ken zong ka theih khat hi ei hi. Lai sai. Nuam ei, nuam ei. A session zong pai nai lo a tua teng pan kei zo pan kei maw. Ong mu kim e maw. Nuam ei ve. A dotna. Ai le, a ban ai pai dia le. Pai ni e. Ai hi pen a tawpna, hin dotna a tawpna. Ai hang dotna nih maw. Khat pen siapa a ding, khat pen sianu a ding. Hin siapa a ding pen ken ong dong ning in ta ciang nu sung ong hand over kik leuleu ning. A dotna pen US lam ah sangkah in na kuankhiat lai-in siapa kiangah dotna pen bang hiam cih, na tate nang tawh a kikhen hun sungin bang consequences om in na mu hiam? Na tate tawh, na sangkah sungin na tate tawh, na zi na tate tawh na kikhen sungin i na tate i nuntakna ah bang tua gap maw bang effect om hiam cih nong gensak thei diam? Kha kum 1 kei bel ka kuan a, kum bangzah om ding kithei lo. Tua ciang a kum bangzah ciang ciah ding zong cih kithei lo a kuan hi na. A hiang ka va kuan tak ciangin ah kum 1 ka hong zawh ciang, kum 2 a zozo ding a kilamen man ta ka hih manin ah tua research ding, a final research ding teng tawh inn lam a research hih thei ding a ciah thei. Kha 4 om a inn lam ciah thei. Ina tua kum 1 ka kikhen sungun, taten bangmah a gen kei zongin ah, amau zong neu bilbel lai uh inah, amau bel ong phawk mahmah, ong miss mahmah uh hi bel kithei inah. A u pen tan 2 a sim kuma ka nutsiat hi inah, a neu zaw pen kum 1 le a lang hi inah, tua kinusia hi in kum 1 sung a neu zaw pen bang phone a kihopih ngam lo in ken pua zo lo ve. Ka lungsim pua zo lo ve. A u bel a picing zaw deuh ahih ciang ci-in a hopih thei e. Inah tua lai mobile om lo, kum tua ciang kha khat a khat vei bek hopih zo kei ve. Tua lai a phone card bek kizangin AT&T te a bek hi om in, tua ciang email om nai lo in, lai kikhak tangtang, lai kigelh tangtang. Tua lai hi inah, kha khat a khat vei ka kiho ciang dollar 40 khawng bei. Inah tua zong minute 40 hi zo lo maw. Inah tua bang a ki-om ahih man inah, kei muhna tate tungah a emotional level ci ni inah amau ngaihsutna, lungsim puak zia pen telpih lawk keng inah. A hiang kei lam pan inah ka kiphawk dan bel, ken ka lawmte kiangah vasa a liam hi leng kilawm maw. Vasa a liam bangin ka kingaihsun hi ci e. Inah Mikang ka lawmte inah rapture hong tung leh hih lai pan vantung na zuan suak diam ci a. Hih lai pan vantung kizuan ken cin, Shillong pai masa in tua panin a vantung kizuan ken te ka cih lian. Tua zah inah ka lungsim nop, a Mikang gam nop i sak hang, zi le ta tawh kikhen pen ken banga vei mahmah, puak haksa mahmah cih dan khatin bel om ngeungau ing. Tua le sianu muhna lam pan dong leuleu ni. Tua kikal inah mate, sianu tung inah hi naupangte tung ahi zong maw, nang i siapa i rule khat zong nang na lak pak kul ding ahi ciang inah mate, tua nang i na tuahkhak thu le na experience le na muhna dan khat hong gen thei diam? Lungdam e. Khatna i pasal pen i kingakna a na hih dan maw. Numei in i pasalte tungah kinga security na kizong a na hih dan phawk khia e. Siapa om lai a, amah tungah i kingakna le amah om loh cianga i khut lang khat a om lo tawh kibang maw. Tua khat bel feel mahmah in. Tua ciah min zong i pasal tawh i om khop le i pasal tawh i om khop lo, min ong hopih dan nangawn ah zong kibang lo. Ong zah, ong it, ong ngaite zong i pasal hang khawng zong a na hi tam maw. Tua khawng zong ka muhkhiat khat. Ka khatvei kikhenna uh ahih cianga tua khat. A nihna, siapa kum 2 om lo ding ahih ciah naupangte neu lai, a u pen tan 2 sim lai ahih ciah a pan scooter pei nih nei tawh sangin va kha zel ei ve. Tua pen a kha ding om nawn lo ahih cianga, ka compound gate cingpa in va kha zel ei ve, Bahadur Nepali te hin. Ken ka tapa in a feel loh nang ci e, "Bawi, na pa om loh sung kum 2 pen tua lai kung fu bang a lunglut laitak uh hi na. Tua hanga nang na lawmte pen mawtaw tawh pei nih nei tawh na lawmte pen a nu le a pa pen hong drop ding maw sang in ah, nang pen khia Bahadur tawh pai khawm ding hi. Ahi zong na lungsim kineusak ken, bang hang hiam cih leh tua nang nisima na khe tawh walking exercise na pai pen na thahat nading maw, na ci hong hoih dingin na lawmte mawtaw a tutu pen exercise hi kha lo ding man. Nang a ding a hoih hi zaw, blessing in disguise ahi cih khawng. Positive a hilh in. Tua ciang mihau mizawng kikhen mahmah in a A na ciapteh ciuciau na mel mate in, hih banga le hih naupang perspective a mate naupang lam pan en leng hih pen a pil mahmah le, sianu pen a pil mahmah le naupangte a pattah siam mahmah hi cih pen kimu in ah. Tuni zong Tuni tua khat pen ken zong thupi sa peuhmah ing hi dan a, en bel khat veivei ciang i ngaihsut ciang naupangten, oh, tel phamel ken ci ci-in ah kigen lo in ah, bang ci dei a, hi bang a kikoih mawk thei e maw, ei sung diakdiak a bang kitua ci thei e maw. Tua hi in ah tua dan a na gen pen tua khat pen thupi sa mahmah ing ci. Lungdam mahmah i dotna pen tua ciang hi in ah, a om beh leh kong dawnnate uh, mate hi ka dotnate uh leh hi a dawnnate a kidot beh nop a om leh zong hong dot beh lai un ci, hong gen nuam ing. Hun zong hong pai ta hi manin a nuamsa. A yang a hun pen hong tam sim tham pai ta, siapa le sianu kiang pan zong thuman pha tampi tak ngai lai ding hi manin ah, sianu le siapa hun i piak mai na dena ken mah hi page mate like, subscribe le share te hong na bawlsak un ci, kikal a hong gen nuam ing a, tua khit ciangin ah dotna om le zong khat le nih om ahih manin ah tuate zong mu khin hi ung, in hong dong lai un ci tun, tua ma deuh, tuate hong gen masa ing in ah tun sianu le siapa hun a pia suak hi ni, sianu le siapa hun la mun. Lai Siangtho hong sim masa ning in ah tua ciang a screen en khawm ni in ah, Thuhilhkik 5 a lian 6 a neu 4 panin ah 9 zo hong sim ning in ah, Thuhilhkik 5 a lian 6 a neu 4 pan 9. Israel-te aw, za un. Topa i Pasian, Topa khat bek ahi hi. Topa note Pasian na lungsim khempeuh uh, na nuntakna khempeuh uh, na thahatna khempeuh uh tawh na it ding uh hi. Tuni a kong piak hih thute na lungsim sung uah om ding hi. Na tate tungah limtakin na hilh ding uh a, na inn sung uah na tut uh ciang, lampi ah na pai uh ciang, na lup uh ciang le na thawh uh ciangin tua thute na gengen ding uh hi. Na khut tung uah lim ding na hen ding uh a, na mitte uh kikalah tuate pen talsuante bang hi ding hi. Na inn kongkhak khuan tung uh le kongpi tungah tuate na gelh ding uh hi. Tua kammal hihte siksan in ah bangzah hiam gen nuam i hi a, tuni in ah screen hong la ning in ah, tate pattahna tawh kisai in tua i sim Deuteronomy Thuhilhkikna a lian 6, a neu 4 panin a 9 sung hi in ah, Paunak 22 gukna pen ah, naupang a neu lai-in a pai nading lampi hilh lecin, ahih kei leh a pai nading lampi man tawnsak lecin, a teek dongin pial nawn lo ding hi. I gen masak lai-a i gensa bangin a pai nading a cihtak pen thupi mahmah in tua a tawnsak thei leng cih hi. Naupang kepzia pen hih lai-ah denin zong tawm khat gen khin ta hangin, a hiang hih pen hong lim gen leu i hun hong bei mawk ding ahih manin ah ci kawmkawm in ah hong telsiam sawm nung in ah, naupang kepzia pen hunpi khen li in ah, no a naupang lam a sinte in ah man na sa ding uh hiam, ko kithawina ah khen li in kikhensak in ah, bem panin ah kum 3 tan pen Mikang pau in care ci in ah, kem ding, kemcing ding, khual don ding, kep ding cihna hi pah in, hih pen ah i gen ciangin ah, ei kong gen nop uh pen hong pian a kipat a kepna pen a kilim gen sawm ahih tei hangin ah, nau pen a naupai ma pek panin ah thungetna khawng mah tawh i nget i ngah hi leh tua kankan a manpha om lo dingin ah, a gentehna in, Paunak 31 a neu 2na bangah, ka ta aw, thu ngenngen a kong neih tapa na hi hi, ci e. Mikang pau a bel, Pasian kianga ka kiciamna a kong nget na hi, ci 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 a, tai ve, covenant ci. Tua banga Pasian kianga kiciamna zah donga i ngetnget i ngah hi leh bel, i tate i kep dan, i neih dan a kipanin ah manpha dingin ka um a. Tua bek hi loin ah, Hannah Hannah Samuel nu in zong bang na na ci hiam cih leh, Eli kiangah kum 3 a ta hong phak a, biakbuk a hong tonpih tak ciangin, hih naupang adingin ka ngen hi ci ci ciate. For this child I pray, ci ve Mikang pau ah. A neu 10, Samuel khatna a lian 1, a neu 27na tua kammal kikoih in a. Tua khatna, nau pai ma pek mah panin i ngetnget na hi leh cih khatna koih nuam hangin. Tua ciang nau hong pai tak ciang zong, tua nau pai sung kikep zia pen ah tampi mah sai veve le kilawm. Nute in ah, pawlkhat bangin ah, a nek a tak bang zong, banga kikem pah ci ni in ah, tua bangin kikem a, a thu ngaih khawng zong, Pasian thu maw, la maw a kipanin ah, thu hoih la hoih mah amau zong hanciamin, nu ngaihsutna in a sunga om ta pen nakpi a zel, a nuntakna sai kha ngaihsutna, a naupang khuak nangawn kizom suak ahih manin ah, tuate mahmah in a tampi sai le kilawm sa. Ko India Kalate bang, i phak loh khat hi in, amau a ziten nau a pai ciangin ah, nek ding zong, banga singgah a pana a lim a healthy food maw, dai cih khawng nesa kei ve, a zi a it man zong khat, a tua sangah a ta pen a pil. Tua pen tua tana, Kala pasalte in a zi in nau a pai pana tua a khual dan a neih dong maw. Tua tak zong amau hoih taka na kikem. Tua hin Kalate pen a tua hang bek ka cihna hi lo in ah. A khuak uh zong pil tuam maw, nek le tak tan kikem. Ei bel, ahi hi banga kipia hi mai in maw. Kingaihsak khol lo in naupaite bang zong. A tua mah zong a special diet zong kipia lo in. A nun a nek bangbang pen a tan zong ne ciang a. Tua le lungsim ngaihsutna a nuam thei. Tua emotional a cidam le a zong bangtan hiam a effect emotional. Tua tawh kisai a, a hun bel om gen pak le khamtung a, tu laitaka hi naupaite le, amau, naupaite le hi a naungekte, kum 2 nuaisiah teng amau hi, kumpi pana piau e sum, stipend dan khat pia. In tua pen, tun zong hi online pana hong in nu le pa tekte hi zong mate, nute om le zong, tua zong, bang ci dei a kitelsak nuam hang mate, bang hang hiam ci le ka zakna ah bang dan a om hiam ci le amau a piak uh pen a tam hi het lo a hiang a, tua sum pen, a nu hi naupai a nu a ding a a piak uh in, hi de na gen dan mah vua hi a sunga nau a cidam nading mate, tua pen a piak uh hin a hiang tua sum pen khat, a nau, a nu pen nuam lo cih dan khawng e maw. In, a kikal a a pasal maw, ahih kei leh a teknu a tekpa maw, ahih kei leh a kuamah peuh khat in a kikal a na sut in a tua pen na laksak cih dan khawng pen tampi tak kiza in tua pen zong khasiat huai mate, dana na cih dan mah a hi Kalate bang a ta a zite uh hi dan a, a neih tawp uh mate, hoih taka a piakna lai a amau pen kumpite piakna leng zong a na sut khawng zong, a na om dan khat hi na, tua zong, ei zong kikep huai le bangci dei a, theih huai mate, sianu i gen tung ta na, tua kha ong behlap sai pak hi ngei. Lungdam e, hih pen i theih loh man, i tel loh. Tua hang a, tun a za khempeuh ten zong na tunu ding maw, na tupa ding maw, ahih kei leh na ta, na it le na khual le na zi maw, na mo maw, nau a pai nak le a lim a al a special deuh maw. I tu le i ta pen cidam nading hi zaw hi. Tua i gen laitakin ah, tua lam bel ken naupai kha lo ka hih ciang thei keng in. A yang a kisam mahmah ding a ka up khat pen, tua nau pen nu gil sungah a om a kipat a, innkuanpih dan a tuat ding in a, thunget hun cih khawng maw. Innkuan thungetna khawng ah zong nau pen, thu nget hun ci-in ah hel tangtang, hilh tangtang ding. Tena i gen lauhna cih khawng, patauhna, kitaigawmna, awsang cih khawng, a nu in a thuak zawh loh pen a sunga in zong na thuak zo lo ahih man, a dip kawsa hong piang ding maw. Kei le a nu in it loh, ngaih loh, a lungsimah kei hong ki-it kei, ka nek ding tang nangawn hong kipia kei, cih banga a lungsima ngaihsut ngeingei leh tua a sunga nau in zong tua ngaihsutna tawh hong piang ding ahih man, tua pen lim ngaihsut mahmah leng. Tua ciang tua ei Zomite in ah tuisik i cih pen guh le tang nei hi in tuisik hi nawn lo in ah, nu gil sunga om ciang. In ah tua ahih man, mihing bangin tuat in ah, pawlkhat bangin ah la khawng ngaisak ei ve ua, a nau pen. La khawng ngaisak in tua hong tat theih bang ciang a kipat la a deih bang om hi ci ei ve ua naupang. Nu gil sung pan hi ta. A yang a man za ahih man tua la deih bang nei. Tua ciang pastor khat in a gen, ka neu lai, ka neu ci, ka nu gil sung ka om lai in ah, ka nu in ah nitak lam nai 3 ta a ka pa hong ciah pen, ka gil hi ci-in hong dom kawm in ah, "Daddy's home," a ci zel hi ci. Tua pen aman ah tun ka gen khit hi ci a ka mak hong gen thei lo hang, ua pek pan ka nu in ah ka pa tawh zong kizomsak hi ci ve. In ka pa hong ciah hun nangawn thei thei ka hi ci ve. Tua danin en ding hi leng, tua kemcing i cih ta kepna pen ua gil sung pek mah pan hong kipan hi. I khut a hong tun ciangah i kep pen thu khat hi a, nu gil sungah a om lai pek mah panin ah i kep hi ci-in ah tua mukhol leng cihna zong hi pah ei. In tua pen hong pian a, tua bangah i kep tak ciang hih lai-a, a kicingin a gen man nawn kei ni in ah. A yang genhuai ka sak khat pen, hih bang hun ciangin ah, amau nau hih beem pan a kum 3 kikal pen inn lam ding bang hi leng, a bulpi teng phahna, a bulpi suang teng koihna hong suak ahih manin ah, tua ah, foundation, amah a kilamna khat ahih man, hih lai-ah a thupi mahmah dingah ka up pen ki-it mahmah hi. Tua ciangin ah, thu hoih la hoih, a positive a hoih lam, tuate zaksak a, ei mahmah in zong, banga man lo i sak ciangin ah it takin tai thei in ah, i kitai dan peuhpeuh zong, amah tua self image i cih, amah kua hi hiam cih hong kibawl to pah a ta hi man, tuate ah a siat loh nadingin amah le amah a ki-et cianga, kei pen, amah le amah nuam taka kisang thei dingin a ci ding hi a. Tua dingin ah i tate tua hun panin a kem to leng manpha mahmah dingin um. In, hih pen ah, kammal, words of affirmation, itna, pahtakna, cih a kipan thungetna, denin ah, hong kidong pen ah zong tua thungetna khawng kammal, Susanna Wesley bangin tua John Wesley hong it Jesu Topa aw cih phuakpa i nu i pen in ah ci pak leng, Charles Wesley pa nu in ah, Susanna Wesley bangin ah, ka tate i a pau kammal, a pau khiat masak penpen Jesus hi hen ci mawk in ah, tua Jesu pen a man ah Jesus, Jesus na na ci ci ahih man, kammal hong pau masak pen Jesus khawng hi mawk dan ahi ve. A yang tulai a, tulai naupang tampi ko ka muhte uh pen no hi mawk in ah a pau masak pen. Dang pau thei lo, no bek pau thei uh ahih man, tua pen i no cihna tam deuh zong hi mai thei. Ai kei le hi, amau TV khawng mah pan na sin zong hi kha thei. Bangbang hi leh, tua Susanna Wesley bangin ah, Jesus, ci masa penpen le ka deih cin zong i sak in na ta 16 nei a, tua 16te meigong khat in ah kem picing i cih mawk pen, tua thupi mahmah in maw. Tua ahih man tua lak khawng, i kem cing hih pek pan amau naupang in ah deihtelna nei pah thei. Nawi piak dan khawng zong nop a sak le sak loh khawng zong nei. Zong tua lai-a hong uk, aman zong hong uk hi ta in ah, hong uk dan pen kahna tawh hong uk hi ta in ah. A kah nak le, cih dan a aman zong ka nu, ka pate, ama lam pan a, hong hilhna zong hi ding hi in ah, hong kisam in cihna zong hi ding hi in, bangbang hi le tua hun ah, it takin kem in, min bel tua Lai Siangtho kammal, tape a kiguang maw, ahih kei leh, mobile a om maw, Pasian kammal khawng, music, a nem mahmah cih khawng, tua bang khawng a ging hiauhiau cih lak khawng ah naupang pen om thei leh, tua hi leh, a ihmut ding bang ciang en tua nau oih la khawng i neih mah bang, Pasian la khawng, a ging tam lolo deuhte pawl, a music ngaih lolo deuhte pawl khawng, tua bang tawh nau awi leng, amau nuntakna a zaktawp, a ihmut ma a zaktawp Pasian kammal bang hi leh, a tawlua damtam cih khawng maw. Tua dan khawng ngaihsutna nei ung e hih pen ah. In, a nihna, kum 4 pan 12 pen ah pawlkhat a 11 zong kici nuam in cin, a iang a hun hawm dan ah kum 4 pan 12 tan ah ci ni in ah, lamlahna tawh uk cih lam in ah let nuam ing in, bang hang hiam cih leh control, dena pen care hi in ah, hih pen ah uk ding, a iang uk dan pen lamlahna tawh uk hi in ah, hih mun tak naupang nuntakna, thupi mahmah, manpha mahmah in, hih pan a i mansuah leh, i bawlphat nading a sau, hun sau la lua, a dam sung khawng Pasian in na lamdang a sepna, a sep ciang bel a piang thei lo cih hi kei in ah, a iang hih hun laitak a khatna thu hong dong nuam mahmah. Thu thei nuam mahmah. Dot a muh khempeuh hong dong ci mai ni in ah. Tua bang a thu hong dot nop mahmah pen ama lam pan, ama ngaihsutna value system cih khawng amah a kibawl ding hi ta maw. Tua ciang faith upna i cih khawng amah a kibawl ding hi ta. Ka nuntakna bang manpha hiam cih khawng, ka nuntakna bangte thupi hiam cih khawng amah a bawl to hun hi ta ahih manin ah, a sungah amah pen a omsa thu tampi na om lo ahih man, thei nop teng, a zak teng mah in ah tuate dim ding ahih manin ah. Tua hun ah, tua, a masa pen a i gen nop pen, thu hong dot peuhpeuh ciang picing takin hilh leng hoihsa. Naupang thu thei nuam i cih khak het loh ding, manpha mahmah ding in ah. Tua ciang i theih loh pen, oih tua pen ken zong tel kei veng in ah, siate khat dong ni, a thei khat dong ni, i ci ahi zong, ahi lopi a kidawng het lo ding cihna zong hi. Tua ciang ei miten, tun bel kizang nawn kei in ah, ci ni in ah, a iang khamtung gam khawng ah i zang lai tam maw. Hih bang a naupang hih hun khawng a, zan khawng a hong kah ciang, zawhngeu in hong man ding khawng peuh ci maw. Ahih kei leh, min zawhngeu itsak mahmah in, en zawhngeu khawng lausak pah cih bang. Ahih kei leh sikha in hong, phalbi nupi in hong man ding khawng peuh ci maw. A phalbi nupi zong koi a om hiam zong thei khang in ah. Ahi zong i sunsak ding khawng ci maw. I nau kep dan pen thutak tawh kem lo in, i khem dan, khem i cih pen zuau tawh khem. A gentehna in a kah ciang bawng, bawng, bawng ci in ah, bawng om lopi ahih leh bang a, nau in bawng a en nuam hi tuan lo ei ve. I mai-ah sing, sing, sing ci leng zong a tawp ding hi lel, bawng hang a tawp hi tuan lo maw. Tua ahih man i nau khem dan pek a kipanin thutak tawh na na kem leng, manpha ding hi ci e maw. Ahi hun ciang a thu ciangin ah bang hang ding ka hiam cih ciang a hang hoih taka i hilh hoih maw? Zuau gen ken, ahih kei leh mi van gu ken cih bang hi ta leh, a gu ken bek tawh i tawpsak leh i control leh ci ni. Amau hong lau ahih man hong i thu pen mang dingin, a hang bang hiam cih tel lo ahih man hong let cianga, freedom hong neih cianga a va hih kik leuleu ding. Tua hanga hi thei bang hi leh amau kum tawh kituak in ah, zuau gen pen Pasian in deih lo hi. Pasian lungkim lo hi. Tua ciah zuau gengen lecin min hong muang nawn lo ding. Ni khat ni ciah nungak tangval nong hih ciah nangah habit hong hi ta ding ahih man, na nasepna zong lawhcing lo ding, min hong muang lo ding, thupha zong tang lo ding. Cih khong a hang pen a consequence amau tawh kituak in ah telsak lehang, ei tawh omkhawm in omkhawm kei leh zong aman tua tel ta. En hih ken, hih ken cin bang hanga hih lo ding cih pen kihilh cian khol lo in ah, naupang in tua tan thei lo ding zong kisa hi mai thei. Tua hanga hi thei hi leh hilh cian thei in ah, bang tena i gen a bul a thu i kidot, bang hanga i nu i pa pau zang ding i cih bang. Ni khat ni ciah na pi na pu na gang, ahih kei leh i minamte kiah Myanmar bang ciah kik ding hi lecin, i pau thei lecin nang nuamsa ding maw? I mite hong it ding, nang zong it ding. Pau na kitheih kei leh amau la Mangpau thei lo ding ahih man haksa ding cih khong maw? Leh bangah i identity Pasian in Zomi minam ah hong bawl ahih man, i identity pen zumpih lo ding Pasian hong piak ahih man maw? Cih khongah i convince ngah hi lo. Zopau i hilh kul. Tua lo Zopau na mansuah lo, Zopau na gen, banga by force, ana tawh maw i ci a. Tua tawh by force a i hih sawm cianga amau a neu lai bel hong mang dingin hong let cianga a meaning thei tuan lo, a value, a manphat dan thei lo ahih ciang hong zui tuan lo ding. Kikal khat. Tua le sia, tua kisai a dotna a kituak mahmah khat hong kidong khat om in hong dong suak vet pak leng a lem diam? Naupangte thu i hilh ciang aw nem bek tawh hilh ding i hia, ahih kei leh sat a kulte sat ding, cih thu nong share thei uh diam? Sat leng traumatize thei kici in tua tawh kisai bangci na mu uh hiam cih khat hi. Nau, tua tate kepna tawh kisai peuhpeuh ah, amau mizia tawh zong kisai mahmah hi. Nu khat sunga piang, pa khat sunga piang ahih hang un ah, amah tawm khat i hilh dan khauh zaw deuh a i hilh. Tua ciang kamnem taka i hilh nangawn a zong a mang ding om ahi ve naupang. In khat pen kamnem taka hilh in, dena Dimnu gen banga, tua na hih teitei leh tua suak ding hi teh. Min gutapa hong ci den ding hi, gutanu hong ci ding hi. A gentehna in zuau gen nu, zuau gen pa ci min hong ciamteh ding hi ci leng amau a kidek thei ding, a kipuahpha thei ding om in. Pawlkhat pen a tawbo bek betsak hiam, ahih kei leh time out ci ding hia, mun khat a dingsak a, hih kong hihna pen kong muhdah man hi lo. A hiang nang tua zuau zangzang na hih man tua a zuau muhdah man in ah ci a, i kikhalna tua bel zat kul in teh. A lungkim mahmah khat hihsak. Tua ciang a gentehna a TV ensak lo. Ahih kei leh iPad zangsak lo. A et ding hun pen banga a thuman loh manin ah pia lo cih hi a khawng maw. Tua bang kikal i hih ding hoih in teh. A hang bel tua en, tua sat teitei kul hiam cih pen ah, a ciang pen sat teitei a kul a om leh a mi a kisai bek in teh. Tua lo a, a general a sat ding hi cih tawh kipai pah khin tangtang tuan kei le zong hoih sa. Ina tua pen keima, kei bang ka ngaihsut dan hi. Hih hun lian ah gen lai pak leng, hih hun pen amau i cihcih a om laitak ei ve. Lasa o naupang tun lasa i sawlte pawl kum 12 nuai vive i ve lasa thei a i sawl. Dot ngah gen a i u eu khawng kum 12 nuai vive hi na. Numei le pasal zong ding khawm in phamawh sa lo. Bang kineh le zong phamawh sa lo. Amau ding mitmet lel, ding khawm hi hen lel, numei hi pasal hi cih zong tua phawk se lo a ding khawm thei cih khawng. Tua ciang hih hun pen ah amau nai a ka laisimna pen ah zong hi in, ka phawk thak mahmah khat pen. Bang ding a ei tun kum thak hi in, a kum thak khawng zong kum thak ci in ah, a yang tua excitement om nawn lo ci ding. A yang i neu lai a bang ding a lungdam bawl khawng, kum thak khawng, Khuado khawng bang ding a huahza nuam hiam i cih leh, tua kum 4 pan kum 12 kikal khawng na hi deuh ahi ve tua. Excitement na tam mahmah. Tun a gentehna in, na nite kiang, na gangte kiang a tuni ta hawh ding ci leng, kum 12 nuai ahih nak leh, aw, ni ni kiang hawh ding ci-in amau diang pah lengleng ahi ve ua. Ken bang puan silh ding, ka khedap bang hi ding khawng ci pah. Kum 13, 14, 15 lakte ni kiang hawh ding ci leng, no hawh ve ua, hong ci ding ei. Ahih man tua i excitement i cih pen tua 12 nuai lak mah om ahih man. Na hoih hih hun laitak a pianthak nading a maw, zong a kihon laitak uh hi. Na thu genpih nang a a hoih penpen laitak tua leitung bup ah mi thupi i cih Pasian mizat tampite hih lakah na piangthak uh in. Mawhna a thuk lua mi mawhsa piang hi hang. A taktak ah a va sep uh a, a zongsat ma uh a, amau a nuntakna uh Pasian ah na kipia ahih man. Tua ahih man, a nuntakna uh kihonkhia ci ni in ah. Tampi ah supna baina pan kihonkhia ahih man. Hih hun kephuai mahmah, manpha mahmah cih tuate tawmkhat gen nuam min. Hilh theih hun. Tua ahih man hih lai-ah pate a ding khat gen leng. Tapate pen a pan hih munah a kikholhpih kei leh, 13 zawh ciang hong kikholhpih sawm le uh cin, a hun bei ta hi. Tua hangah tua 12 a phak ma a, ei, pai o, bawlung suihna va en khawm ni ei ci ei zong, ahih kei leh bawlung sui ni ei, tukpeng sui ni ei ci ei zong, tua bangin a kikholhpih in kimawlpih leng, tua pen kizom paisuak leh teenager kum 13 hong kanto ciang zong ka pa tawh ka hih ngeina cih khat hong nei ding ei ve. Tua lo a, kum 13 zawh cianga pat sawm mawk leng amau hong ut nawn lo ding ahih man, tua zong ngaihsut huai mahmah hi ci-in ah dawng nuam hang maw. Ai leh, tua kum 4 pan kum 12 kikal naupangte thu i gen laitakin, hiah dotna khat om in maw, tua tawh a kituak pian khat pen bang hiam cih leh, ka tanu kum 6 in a sangin ah hoihsak nei ing, boyfriend ka nei ong ci hi. Tua pen tai gawp ding maw, koi ci tam cih khat dong nuam ci. Tua nong gen lawmbawl ding na cih khat bang zong hi kha thei, tua pen nong gen, no i ngaihsutna thei nuam. Hih hun pen thu a dot hun hi. Tua a lawm hoih a sak a boyfriend i ci dam, boyfriend i hih ciah, i cih ciang kum 13 tung lamah a ki-itna tua dan hi lo maw? Hoihsa. En zong i neu lai-a hoih i sak, banga i pasal ding maw, i boyfriend ding, i girlfriend ding cih khat ong gen ciang no naupang hih bang ngaihsut loh ding ci-a taigawp loh ding. Aw, tua bang hoihsa maw? A bang pen taka hoih na sak cih khawng e. Tua hoihsak lawm banga kikholh pen phamawh lo hi. Ahi zong ni khat ni ciah Pasian in na pasal ding, na zi ding, tua a dinga thu ngen ding ci a kum dungzui a maw? A picin dungzui a tua i genpih ding. Tua hih khawng ong dot laitaka i taigawp a hih bang khawng na ngaihsut lo ding i cih leh bel ong gen nawn lo. Ong share. Tua hi man amau ong dotna a detail in va gen kei le zong a kum tawh kituak a. Ona A bang pen taka hoih na sak. Tua khawng amau lehdot kik dingin tua. Lawm banga, siapa bangin hih ka phattuampih nau bel, ko ka tate pasal nih ahih cianga, a pan, a neu lai kum 4 kum 5 hong hong hi a pan, banga kal khat a khat vei vak khiatpih in, hong zatpih in. Cricket tawh kimawlpih in. Tua dan deuh a lawm banga a kineih in, na khawng ki-share in, hong let kum 13 lam hong hih ciang zong hih to in, kha khat a khat vei kimuhpih in, hong zatpih. Tua pen nakpi taka phatuam ahih man, tuni tan a lawm banga kikhawl thei uh a pa pen maw. Ei ke zong kha teng hong share thei. Tua pen kizopna pen, a let khit ciang hi lo, hih hun pana i kizopna i kipat thei. Tua hih gen laitak tate pattahna a kici ei ve. Tate taina kici lo. A lamlak a kipai ei ve. Lamlak. Itna i cih zong bang hiam cih khawng. Tua ciang itna i cih peuhpeuh zong a siangtho hong. Tua ciang a hun a kum tawh hong kisai dingin hoihsak hong nei ding uh in, i neu khawng a numei maw pasal maw hoih i sak i et giaugiau cih khawng na na om ei ve. Tua pen i tenpih sawm zong hi zenzen lopi. A tenpih dinga zong a kithawi kihisam lo in a. A hiang ken hoihsak nei ing cih bang ahih ciang aw, hoih ei. Topa in a cidam ludam nang pia dingin, nong nungak nong tangval ciang, banga zi ding pasal ding hong nei ding hi uh teh. A hiang tu ta dih in a lawm bangin kikhawl uh. Cia eima lam pana i pattah ding le i lamlah ding tua thupi mahmah. Tai leng, ki-itpih, kingaihpih, a tuahte hong gen nawn lo ding suak ahih man en tampi a miss ding suak maw. Ok, a ban a pai ding hi leng hih hong tom gen sawm ta nung in a, 13 pan 19 kikal pen, en a tangpi a, 13 pan amau, ninite kiang hawh ding, i gangte kiang hawh ding, innkuan a ni tu nitak an ne khawm ding i cih leh zong hong ut lo hun hong hi ta in. Tua ciang nungak tang, kinungaksak, kitangvalsak nuam pian uh in. A hiang lah nungak nai het lo, tangval nai het lo zong hong nial sawm. Bek lo uh hong kitehteh ahi ve ua, a din khawng hong kiteh in, nang a tan hong pha dekdek tang, ci ei zong tua dan a hong hih ding uh ahih man, hih hun ciang en control sawm pan hi ve a tangpi a. A hiang ua 4 pan a 12 kikal a i hih ding teng en na hih lo hi ciang a, tuni a i control sawm ciang inn sung a kitotna, ta in zong dawng ek ek, pa in ahih kei leh nu in zong tai ek ek, tua hun hong tung in a, hih hun ah ngaihsut kikuppih ding hi ci. A hang bel en ei lam pan nu le pa ten bel picing lo hi ci i theihsa hi lai hi. A hiang ngaihsut kikuppih cih ciang den in dim nu in hoih na sakna bang hiam? Ua tu na kikholh ciang nang bang hoihsa na hiam? Tua banga kikuppihna, holimpihna, picing holimpih in holimpih thei in. Tua ciang tua i holimna zong kong genna hang pen nang zong tua bang a gentehna, zuau gen mi khat tawh na kikholhkholh ding, nang mahmah in zong deih lo ding cih kong theih manin ah hong kikuppih hing. Bang ci leng amah pen picing bawl leng amah zongin thei, hong thukhensatna hong nei thei. Na lawm hoih kei cih bekbak tawh amau a kikhen ding hi nawn lo. Ei thu sang a lawmte thu hong man hun hi ta maw. Ina nu tung pa tung a kingak sang a gentehna in tuni tak innkuan in tua vai nei ni ei cih leh, no na nei ve ua, nang bang nei na hia cih leh, kei ka lawmte tawh hong cici, a lawmte tawh zong a nei zong hi khin lo. A hiang independent nuam ta cih nai ve maw amah. Tang pek nuam. Tua khat hong piang ta ahih manin ah hih hun tak ciangin ah ukcip lo ding. Ka gen theih zel uh bel gamgi pen tate kibawlsak ciat hi. Ahi zongin ah hih hun tak ciang 12 nuai-a i gamgi pen le 13 le 19 kikal a i gamgi pen tawm khat khan zaw ding maw. A hang bel na gak le amah gak zawh ding hong hi nawn lo mai thei. Inn pan taikhiat nopna cih khawng hih hunah nei ei ve ua, pate in ukcip lua. I innsung pen galkapte ki-uk a, ki-uk dana i om khak ngeingei le i tate suakta lo lo ding maw. Ina hih hunah kikuppih ding. A hang bel ngaihsutna amau zong nei ta ei ve. Ka gen theih zel uh bel, mawtaw lei ding bang hi leng, inn lei ding bang hi leng, amau ngaihsutna zong dothuai mahmah. Tua bek hi lo, hih hun ciang kei bang America ka zin, ka limzin taktak pen tua in lai ka va sin zawh a, a bang a kum sima ka zin kik pen 99 pana kipan to hi na. Tua naute hih bang hun hong tuah toh laitak ahih man ken amau a ding pheituam khawng, T-shirt khawng puak thei e. Kum nih khawng bek deih ei ve ua, tua zawh ciang pa hong lei nawn ken ci ta lai ve ua. Amau deih maw. A brand amau deih cih khawng, a style amau deih cih khawng hong nei ta ahih man ken khatvei bang a neu zawpa tawh pheituam lei dinga hiah Guwahati ah pai kei ve ua. Ahih leh sumbuk ei i neu lai-a pheituam lei ding bang ci leng kilei zo khol lo, ahih mana, aman zong deih pah lel in teh i cih leh lawmpa na, ka paina teng uh a deih mu lo ei ve khatvei. Lamdang kisa i tate hi napi. Ka sin khat pen, aw, kei khang le amau khang kibang lo hi. Kei khanga a kikhuitawm ziau zong kiteng le la, amau khanga a lawmte mahmah in zong a brand a min nei khawng teng nuam ta cih hun ahih man cih ken zong tel le. Tua danin ah i tate kikem tuah thei leng amau zong ei hong kepna ciang om ahi ve, hong picinsakna ciang uh om veve. Ei a hilh ding bek na kihin tuan lo hi. In kikuppih ding, amau tenna a leitung pen le ei picingsate tenna leitung kibang lo maw. Ahih man, hih penah a thupi penpen dinga ka up bel i communication, i kiholimna a line tak lo ding, i kituah loh, i thukim loh hun om ding, a yang kiho nawn lo ding ci ngei lo ding maw. Hih thu peuhmah kikum nawn lo ding, ci nawn lo ding inah, ci het lo ding inah, kikup kik dinga koih tawntung zaw leng, tua hi le hoih dingin um hi. Hih hun pen amau teenager ten, teenager period hi. Amau mahmah in zong a face uh bel hih self acceptance, identity crisis. Hoih kisa lo, limlang a kietciat tom lua, thau lua, ai kei leh mel hoih kisa lo cih. Tua hanga i control ah kum 10 pan 17, 8, tua hun lai bangin 12 nuai tanah Topa lim le mel suna Pasian in hong bawl. Tua beautiful maw. Nang bang ta kong neih hampha kisa in hoih hong sa. Tua ciang a pualam hoihna sa i character a hoih pen sawt khom zaw. Deihhuai zaw hi cih khawng. Kum 12 tan hoih taka i na hilh leh hih 13 hong tun cianga tua self acceptance ah buai nawn lo. Identity crisis bangtan hiamah gualzo thei ci ni. A haksa, a accept haksa a sak uh om hang Pasian tanu hi teh, Pasian tapa, Pa Topan amah lim le bawl mel suna hong bawl hi maw. You are beautiful, you are handsome cih pen inside character pen cih pen thei inah. Tua ciah hih 13 pan 19 pen amau min hong accept ding, self acceptance, people accept, min a san ding deih lua hi cianga. Inn sungah teenager hun pen a thuman loh hun, hong nial theih hun ahih cianga, inn hong pai cianga tai tam thuak zaw. Na sa. Tua hangah a pualam a zong uh ei ve maw. Tua hangah hi thei hi leh inn pen safety hi leh maw amau. Na thuman level ka lungdam lo hi, hi leh zong hong pi hi. Ka ta hi. Ko kong itsa zong Pasian hong it zaw lai maw. Ci khong tua pen itna hi thei hi leh ci bang kikhoih touch maw. Touch khong hi. Bang tua dan in ah tanu tapate bang tua hi leh they feel so secure maw, inn pen business nuamsa inn mah hong ciah kik ding. Ai hong taina vive in hong tun nak leh maw, ahi nuamsa lo ding. Tua kha. Tua ciang a nihna lawm. Lawm pen amau a nu le a pa a dangsa a lawmte thupi ngaihsun. Peer pressure. A lawmten a san ding pen, a lawmten a click ah a kihel ding pen manpha sa i ciah. Tua 12 nuai tan ah hi thei hi leh lawm hoih na neih dang thu ngen ni. Kua hiam na a lawmte zong theihpih ding. Dena i gen bangah a lawmte inn ah ei a tangpi a nu kizen mahmahte khawng in a inn uh a nit ding lau ahih cianga a tate pen mi inn ah va kimawlsak maw. Va pai maw, na lawmte kiang ah kimawl un cihte mangin a tate pen hong pai zaw hen la inn pen nin le zong i tate bit ei. Tua bang hi uh hiam cih en en thei hi ciang. Tua hangah a lawm pen kua hiam, kua hiam na best friend? Hi pen ahih leh bang hangah tuan best friend hisak na, what do you like about that friend maw? Tua pen ci khawng amah a ngaihsut theih nading tua, bang hangah hi pen ka best friend hi hiam? Reflection. Reflection ang neih theih nading. Tua lawm hoih na neih nang thu ngen ni. Na sangin ah Sunday school ah cih bang maw. Tua hi leh hiah lawm hoih a neih ding kisam mahmah maw hi hun pen. Bang hang cia lawm hoih lo tawh kikhawl leh kham theih hi bang, gina lo bang a lawmte san dia deih mana zu na dawn kha cih bang ai kei leh kham theih na hi kha cih pen teenager hun ah tam mahmah hi ve. Tua khit ciah role model maw, amau role model etteh ding a zon laitak uh hi. Hi thei hi leh pasal a din tangval a picing college student khawng i om lawm pawlpi maw, an ne bangin kal khat ah khat vei, kha khat ah khat vei sam i tate tawh en i hilh bek hi lo, kikhawlsak. Tua bang a dinga ka tate dia na phatuam mahmah maw college student tuate. Ok. Hi kum 20 pan ama dam sung sin ina cooperation ina kizoppihna, kithapiak tuahna tua lamah pai ci ni ina, tua tan ina hi gen ziau ni ina. Hiah Francis Xavier in a gen, Don Bosco sanginn phutpa kammal tuni tana thupi kisa den ina. Naupang pen kum 7 ahih dong hong kemsak lecin, ahih kei leh hong pia lecin, tua zawh ciang kua in kem le zong phamawh nawn kei. Hih in a gen nop pen, no tua naupang tawh kisai a na sinten thei zon ni cin. A yang tua kum 7 ahih tana ama dinga a kingak nading thu lianpi tampi koihsak khin ta cihna hi. Hih gen ciang Mosi nu tawh mankhawm leng, Jochebed tawh mankhawm ding hi leng, Pharaoh tanu ina hih naupang hong kepsak in cin na na kem in. Ahih leh tua a kep kum 7 ma phial ai tam maw a piak kik pen. A yang Hebrew mi ahih pen hoih taka nei suaksak thei ve. Tua ahih man hih lai pan na na en leng, ei a diakdiak Zomite a dingin a ngaihsut huai mahmah pen kum 7 ma tan thu hilh vet lo hi ve a tangpi a. Bangmah thei lo a kikoih. Amau kimawl a kimawl saksak ina naupang zong a hai ding a ngaihsun mawk hang a. Tua pen tampi sung khin hi dan. Min kum 7 tan kem leng ka hilh ding teng hilh man ta ning a ci ahih leh, en zong tua thai lak nading a kong koih hi ina. Lai Siangtho simna tawh kisai ina, gen dan den ciang a dangte a gen dan tuamtuam in gen tawm khat hong behlap ning ina. Tate hilh ding zia tawh kisai, tua Deuteronomy thuhilhkikna a lian 6, 4 pan 9 tan ah i gen pen ah nu le pate sep ding amau tawh kisai nam li Pasian in gen masa ina. A tate hilh ma un ah. Khat veivei in tua tate hih kepna tawh kisai a, a tangpi a i tate en bangci hilh ding cih lam a pai gige. Nu le pate in bang sin ding i hiam cih i Lai Siangtho in ah na na nei hi ve aw. Nu le pate tawh kisai ni. Tua khatna ci pah ni in ah, a neu lina ah Topa Pasian aw a za nuam. Aw Israel, na Topa Pasian, banga a aw, hear, O Israel, ci ci ciat ahi ve. Za un ci ve. Tuni in ah i zak nop, i nu le pate in ah ei mahmah in ah tua Pasian itna, ngaihna, ama aw a za nuam nu le pa na hi masa leng. Tua hi leh i tate tampi min ding hi ve aw, ci mai ni in ah, khalam dan in gen ding hi leng, amau nuntakna kizel zo ding ka cihnopna hi in ah. A hiang tua i gen ciang a vek un ah hong hoih kim inteh cih thu hi masa lo in, ei tawh kisai mahmah masa ahih manin ah, Topa aw a za nuam, Topa tawh a kizom nu le pa hih ding tua a masa pen ah tua i Lai Siangtho simna in ah a gen hi ci in ah, Israel-te aw, za un ci ahih man zak ding banga Topa aw za ding ci-in tua khatna koih ni in ah. A nihna, a neu ngana, Topa na Pasian na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh le na thahatna khempeuh tawh na it ding hi. Ka nu in Pasian it hi, ka pa in Pasian it hi, a cih tua mittang tawh tua inn sunga hong khankhiat nak uh leh tampi a bawlsak kihit pah le kilawm amau nuntakna. Tua pen nu le pa mahmah in ah Pasian delh tangtang, ahih kei leh Pasian buan tangtang. Tua bang hi leh bel i nuntakna tate kepzia pen ah zong i vai tampi hong veng ding in ah lamen hang in ah, a dang zong hi kei, ka nu in Pasian nei hi, ka pa in Pasian nei hi. Bang hang a nei ci thei uh hiam cih leh i itna mu leu maw. Pasian nop i sakna mu leu. Tua pen, tua kana manpha om lo ve. Biakinn ah i va kikhop a, tua pen khat hi. A hiang eima nuntakna in ah, tua hi ka gen uh ciang America biakna tawh kisai, religion tawh kisai a survey a bawlna uh ah, thu thum in ah tate nuntakna hei lamdang zo hi ci mu ei ve uh ah. Tua thu thum a hei lamdang a sak pen uh number khatna, nu le pa in ah Pasian a itna uh pen biakinn ahi lo, amau nisim nuntakna muh theih a a om ciang ci ei ve uh. I biakinn sunga i lam khawng, ahih kei leh i biakinn sunga i khamit khawng, tua bek ciang ahi khak ding lauhuai mahmah hi. I inn ah, a hang bel i biakinn pen nai khat nai nih bek i kikhop sung hi in ah. A hiang i inn ah i ompih sung ka nu ka pa in ah Topa it hi. Ka nu in Topa a it dan hong cihsak thei in, ka pa in Topa a it dan i tate in ci thei hi leh bel, tua manpha mahmah ding hi. Tua ciang a thumna, tuni a kong thupiakte khempeuh note lungsim sung uh ah na koih ding uh hi, ci ahih manin ah Pasian thu lungsim sungah khol ci-in ah hong koih ing in. I khol loh dingte kikhol in ah, mi muhdahna khawng kikhol thei in, ahih kei leh mi gensiat nading a pawlpawl a tunsa zong kikhol thei in, a hiang Pasian in ah ka kammal khol in ci ahih man, i khol teng mah kizang kik ahih man. Tua hangah hong pusuak, i kam pan a hong pusuak khawng i kholkhol teng na hi nuam mahmah in ah. Tua pen tuni in ah i khol ding a, a manpha penpen, Kumpi David gen dan in gen ding hi leng kham le ngun sang manpha zaw. khuaizu sang zong khum zaw, tua pen khol mawk leng i sunglam dam mahmah ding hi ve. I sunglam, i lungtang khawng, i ngaihsutna khawng a dam nadinga Pasian kammal khol ding hi, nu le pate na. Tua ciangin a lina, tuni kong thupiakte na tate tung uh ah limtakin na gen ding uh hi ci, limtakin hilh ding ci tua, tuni na tua nu le pate tavuan nam li gen masa hi. Tua pen ah i sep ding tampi om hi cihna hi. Ei lam kizo leng bel, a pa kizo, a nu kizo lo hi lo. A nu in zo mahmah napi, a pa zong pa lo cih khawng ahih leh, a langbai ding ahih man, nupa in ah hih teng khawm leng bel, i tate i kep dan khat hong kilem ding hi. Tua pen tuni in ah i gen nop hi in ah, tate hilh zia tawh kisai nam guk cih tua tawh zo ni in ah, khatna a hilh ding thu pen Pasian thu hong piakte, ka kammal, ka kam tawh kong piak. Mun khenkhat ah Mosi tungah ka piak ci tektek in tua, hiah, Mosi laibute i sim leh Joshua kiang bangah zong Mosi kiangah ka piak thukhamte ci tektek a, Joshua lian khatna. Tuni i gen nop pen Pasian kammal gen ding hi. Pasian thu kikuppih ding hi. I gen tampi pen, a tangpi in ah lai na sim uh hi a cih khawng zong hi kha thei. Ahi zongin ah Pasian thu zong interaction, kikuppihna, holimpihna nei ding hi. Hih i gen ciah Lai Siangtho thu bekbek i cihna hi lo, a value pen maw, manpha, i sak, i holimna pen, a foundation pen Pasian deihna bang maw, Pasian thu tawh kituak a, a foundation thu hoih, la hoih, core value hi leh, value manpha i sakte pen tua a foundation ahi, na hih nak leh, i tate a dinga a maban ci mai ni, tua foundation pen hong kip ding, a bulpi pen hong kip ding maw, thu le la i kikup pen. Tua a value a dik nak leh manpha i sak, tua a kilamtohna pen, a foundation dik ding ahih man vai tampi hong siam thei. I inn sungah tua hanga i innkuan in ah manpha i sakte cih bang kinei leh. Ko tu kum, ko innkuan a dinga manpha ka sak uh, value manpha ka sak uh, kammal thum koih kei ve ua. In tuate pen na gen nuam hiam? Ko tu kum a ka nuntakpih uh kammal thum hi a, a kiteel hi in ah, khatna itna, love. Pasian in ah hih ciah taka hong it manin ah, ei pen zong i ki-it ding hi. Tua ciang itna zong Topa'n ei hong it bangin ei midangte zong it ding hi. Tua love. A nihna, tua Pasian itna hangin ah peace, lungnopna, khamuanna, i ci ding hiam, nopna, tua pen i nuntakna Topa hangin om a. Tua ciang mi tawh i kikal ah zong tua nopna i kizelhsak, nopna i zat ding hi ci. A thumna, generosity, kiphal ding, cing ding, i Lai Siangtho kammal hi leh cing ding cih pen, tua teng thum pen ei innkuan a dingin ah i thulu hi leh cih ka deih uh hi in ah, it ding, nopna, daihna nei ding, tua ciangin ah cing ngiat ding. Hih cing ngiat ding i cih ciang, i neih khempeuh piakhia ding cihna hi pah loin, a hiang Topa aw, a tui lawngin hong zangin, nangma thupha pen hong tawnsak in, na tua lungsim tawh a kici, tua manpha ka sak uh, innkuan a zat dinga hoih ka sak uh hi. Tua ciang hilh ding hun, a hun pen i Lai Siangtho in ah tut hun, lampai hun, lup hun, thawh hun, hun li in ah khensak in ah, tua tawh kisai tawm khat hong gen nuam ing in ah, ci ni in ah, hong gen nuam ung in ah. A hang bel hih lai-ah nen khen deuh leng, hilh ding zia pen ah den a a tung pan ka laksuk ahih teh hang, dotna nam li tawh, a hang bel tut hun omsak a, lampai hun omsak a, lup hun, thawh hun om ahih leh, tua hun a hilh ding zia om ding hi ci. Keima lai ka na kanna pan bang mu ka hiam cih leh, na tut ciang a cih ciang, na inn sung tak zia un bang hilh hiam cih leh, i tutkhop ciang, i inn sung a i tutkhop ciang, i inn sung nuntak zia pen in ah i tate bang hilh hiam? Den a i gen manpha i sak khawng na na hilh. Manpha i sak pen sum khawng na hi pah khol lo dan hi. A hang bel sum le pai pen zong lut ding zong, paikhia ding. A hiang, itna cih khawng, leitung nuntakna tua nuntakpih thu manpha tawh na nungta leh, tua hi leh a nuntakna uh manpha mahmah dingin, i inn sung nuntak zia panin ah ta le naute in bang sin hiam? Nu le pa a kiholim dan pek pan zong tate in bang na sin uh hiam? Nu in a pa a zahtak a, pa in zong a zi a it nak le sinna na nei pah ding uh hi. Kitai lo photphot leng, ahih kei leh itna kammal khawng, kamnem kamkhum zaw khawng na zang leng, i tate in tua pek pan sinna na nei ding uh hi. A hang bel zi neih, pasal neih pen ka nu ka pa te nuntakna a bat leh lunglut huai mahmah, tua tanin nei thei leh, a kitawngtawngte pen hih bang ding ahih leh ngak peuhmah kha ngei. Tua ciamnuihna kigen khat, pastor khat, Lai Siangtho sang ka kah lai uh a, nang hua nu tawh kiteng lecin hoih ding hi ve aw i cih leh, aman ah, hua nu tawh ka kiten ding le bel bawlung boot ka lei masak kul inteh, ka lukhu ding zong helmet, tuamna zong ka lei masak kul inteh, aman hong sat ciangah ka lu a liam loh nading, ken ka khia ka pek theih nading a cih dihdih bangin ah, itna tawh kikem ding hi photphot leng maw. Tuate in ah inn sung nuntakna in tut hun ciang tampi sai hi. A hang bel i tate in i tut tampi mu ahih tak ciang, i tut ciang bang hi i hia? Nupa i tutkhop ciang bang hi i hia? Tua khatna hi leh, lam na pai ciang cih pen ah zong na lam pai in bang na tate na hilh hiam? I paina lampite in zong i tate lam hilh ei. I paizia limlim in zong tate hilh. Ta khenkhat bangin a pa a ciah ciangah a khe gin dan bek pan zong, ka pa pilvang hi cih leh ka pa pilvang lo hi, luvaisa in hong tung ding hi cih tel mahmah hi ve. Lam na pai ciang cih ciang hih tua, pawlkhatte a dingin gen leng, mawtaw sunga na tuanpih a, sangin na khak, tua kikal ah zong tampi genpih thei hi a. I nuntakna tua lam i pai ciang cih ciang lampi tektek i tot zong hi khin pah lo hi. I nuntakna lampi hi pah hi. I pai tak ciang i tate bang hilh i hiam? A hang bel lampi ah i nuntakna i tuahkhakte tung pan amau na sin toto cihna hi. Tua bangin ah, i tate in ah, ko nuntakna, tua ka tate uh nuntakna pan ka muh khat pen, tua Dimnu in Priscilla Center banga, cimawh, a cimawh, a genthei, nupi ahi zong, nungak ahi zong, tuate veina tawh tua ong pat a kipat, nauten tua lamah kihei mahmah ei ve. Amau nuntakna mi huh ding, mi awlmawh ding hi. A hang bel tua innsung pan khang hi ung a ci nuam uh hi. Tua in a tampi lampi na pai uh ciang cih pen, en a lampi taktak mah a tawn i kisak leh i nuntak zia, tua i sep i bawlte tungtawn mah in i taten nuntak zia na na sin uh hi. Na lup ciang cih ciangin ah, na lup hun vai in na tate bang hilh hiam? Hih gen ciang tawm khat gen behlap leng, lup hun, tate lup hun neisak leng hoihsa kai ve. A neu pen tai thei belbel pan nai 11 khawng a diangdiang lai cih pen hi mahmah lo ei a pen ah. A nu lup hun, a pa lup hun tan tate tutsak ding hi lo. A neu lai ong nungak tangval ciang amau ngeina khat ong nei inteh, tua bel thu tuam hi ta. A hiang a neu lai un ah ei tut tantan ding hi loin, a gentehna nai 8 lup hun i bawlsak leh tua lup hun cianga na lup hun ta ei ci-a lupna a koih dingin, tua dan khat ngeina i neih pah ding, a neu a kipat a i pattah pah kei leh ei ut tantan tutpih ding i hih mawk le bel ong hi thei lo ding ahih man, tua zong ngaihsut huaisa. Hiah ka lawmte uh Semte thupi ka sak bel a inn uah zan nih va giak in ah US ah. Tua a tate naupang lai nai 8 pen lup hun cin. Zingsang pen nai 6 hiam, nai 6 le lang hiam a thawh hun cih naupangte de nei hi. Tua pen nai 8 ahih ciang amau a kimawl a ihmut suak nai lo bang hi le zong, na ihmut suak in suak kei leh na room ah na lup hun hi ta cin. Tonpih. Khenkhat a tung teng bel ong kap hiam, ong kibang khat hi ne. Ong kizil simin ahi zong a nu le pan they mean business cih a theih ciang maw. Tua a lup hun ciahciah in a ihmut suak kei le zong na lupna na lup hi ci thu ngetsakin light switch off ei. Tua pen ahih leh habit a ngeina a nei. Zingsang pen a tapa pen ei zin om ahih ciang amau zong excite deuh in ong tho baih ei. Nai 5 le lang, nai 6 a, nai 6 le lang a tho ding pen nai 5 le lang. Kiko na thawh hun hi nai lo. Cin, nai 6 le lang ong paisak e, en bang ci hiam kici pian si me ong thu tai cia. Ahi zong amau ngeina khat, habit khat neisak uh e, lup hun ngei, thawh hun cih khawng. Tua bang a neu pek pan a tua discipline ci dia sikan pen neisak uh ahih ciang. Tua zong thupi ka sak khat hi. I lup hun i cih pen Mikangte na bedtime story nei uh in. Tate a ihmut ma thu hoih, thu manpha tua tawh ihmusak uh in. Tua pen ei zong i kisin thei khat hi. Tangthu hoih ahi zong, tua ciang la hoih ahi, Pasian kammal hoih ahi zong, eima hih theih tantan a, a laisiamte a dingin bel Mikang tua bedtime story khawng mah simpih a, tua tawh hih theih zong om kha in cin. A hiang i gen nop tak pen a ihmut ding uh ciangin lungnuam taka ihmutsak ding hi. Patausak het lo ding, khasiasak het lo ding. Tua bangin ah ihmusak thei leng, thei hi thei bang hi leh, tua a mei i mihsak ding ciang a mai a biang mah napsak tawpsak in ah ong it mahmah in, mangnuam tak manin khawng mah ci leng, tua tawldam takin lungsak thei leng. A hang bel, a ngaihsutna amah tua a khuaphawk, a conscious, a khuaphawkna uh pan subconscious a om sung khempeuh zong kei hong ki-it hi. Cih tawh ihmu thei leh, tua bedtime story te i et leh mi manphate tangthu khawng, mi a huh zote tangthu khawng hi na. Tuate tangthu bang hanga na sim uh hiam cih leh, tua nai 8 a ihmut sung uh a, kei zong ka nuntakna mi khatpeuh a huh thei ding ka hi hi, cih lungsim a neih nadinga, tua tangthu khawng na sim na na hi uh. Tua ahih man nupa kal khawng ah zong i ihmut ding ciang hong it ing, hong ngai ing. Kici leng i ihmut suk pen i tawldam mahmah tuam ding dan hi. Tua ahih man tua lup hun ciang cih pen in na lup hun vai un ah tate tungah bangteng gen hiam cih pen, tuni-in ah a vekin i gen khit pah theih loh hang ngaihsutna in ah na na nei leng. Thawh hun ciang cih ciang zong na zing thawh vai un ah na tate tungah bang hilh hiam? Tua pen manpha mahmah. A hang bel zingthawh zong a tangpi in ah, nong tho ngap ta diam, na sang kithawi hun ding hi ta, a gentehna in ah, tua pen nawh gawp lo ding, na thawh hun ta. Ei, i kiphot dan tawh kisai mahmah. Tho, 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 ci leng zong a tho ding. Dan puan khawng kaih khiatsak hih ngei ding hi lo. Naupang pen, ken hong phong ka hi in, nong thawh ding ahi. Na thawh ma dong hong ngak ka hi. Ci leng hong tho ding hi mai. Tua pen en tai gawp, hong thawh toh a khuaphawk ciang zong a hehsa thosak cih bang ahih leh a mood pen ni khat sung khempeuh a ngaihsutna hehsa om ding hi ve. Tua ahih man i zingthawh i kiphot dan bekin zong tampi sai. Tua pen tuni in ah, tate, i zi i phot dan pan, ei mahmah zong i thawh pan, mi tampi pen na tho in, Lai Siangtho na na sim in, tate hong thawh ciang tua a nu maw, a pa Lai Siangtho sim maw, na na mu in, aw, ka nun Lai Siangtho sim, ka pan Lai Siangtho sim ci-in. Tua zingvai i cih pen in zong i tate sai mahmah maw. I tate i kepna, en tuate in na Lai Siangtho uh sim un va ci tektek khin kei leng zong amau sim ding hi cih hong nei pah uh e. Mat, a mat. Tua pen a thumna hi. Tua ciang na khut tung uh ah limin na nei ding uh hi cih pen, tomcik gen pak leng, amau a khut a buh nei in ah, a khut a a bulh pen uh, thukham khawng ei ve, Pasian kammal ei ve hi a khut a a buhte uh. Judah ten. Judah ten. Tua pen, a bawk bilbel khawng ah, a sungah thukham lai hoih taka kigelh pen amau tunin zial bilbel in tua pen khutbuh a nei in ah. Bang hanga tua nei uh hiam cih leh ka khut in hih thukham i a deih loh a sep loh nading cih khawng zong hi. Tua thukham in ka khut kem hen cihna zong hi. Tua bek hi loin ka khut pen thupha ngah hen cihna zong hi. Amau ngim tak pen. A hiang Pasian in a lai-ah na khut tung uh ah limin a cih tak ciang i khut tawh zong lah thei hi cihna lama zong la nuam hi. I khut in a khoih Lai Siangtho bang na tawi pahpah hi leng i taten zong Lai Siangtho tawi mai ding hi tua. Thau bang na tawi pahpah leng thau zong tawi lel ding hi tua. Ai kei leh, banga tem khawng na tawi leng, ai kei leh, banga phekap ding khawng a na tawi hi leng, i tawi pen a muh tam penpen un ah amau zong, tampi mah uk ding ahih manin ah tua zong, khut tawh lak ding ci hi hang. Tua ciangin ah mit na tal gak un ci-in ah, a kigen tak pen i mit le mit kikal ah tua i tal lian pen ah gak un ci-in ah. Tua zong Pasian kammal mah na na koih uh hi. Hih in hong etsak nop pen, thu nih in gen ding hi leng khatna, i mit in Pasian deih loh lam a et loh nading cihna zong hi pah le kilawm. Tua ciang a nihna, i mit mahmah tawh zong muh thei a hilh theih om hi cihna zong hi le kilawm. A hang bel i lungdam ciang i mit ah zong kimu in, i dah ciang zong i mit ah kimu. Tua i maisuah pen in ah tam sai mahmah hi. Tua ahih man tua mit in ah tampi na na sai hi. Tate kepna tawh kisai a zong. Tua ciang na inn kongkhakte uh, na kel kong uh ci ding hi a, na gate kongkhak, khuamte khawngah na gelh ding uh hi. Bang gelh ding tua Pasian kammalte muh thei in. I inn sunga lim kitak a kipan, i inn sunga, thu kigelhte in ah tate hong khangto, nisima a muhte un ah tam sai mahmah hi. Tua ahih man, a gentehna in, tuibuk ah ci ni in ah, zunthakna dailenna mun khawng ah zong min thu hoih la hoih na na koih uh in ah. Tua pen, Pasian kammal, tua zong a hunhun a khek theite in na khek uh in, tuate khawng i muhte in ah tha hong pia, Pasian kammal tampi mah tua banga sin theihna le zuih theih ding hong pia. Milim mahmah zong tuate in ah tampi mah sai. A hang bel, mi khenkhat bangin ah, dena a bula i gen, naupai sung i gen lian pen, mi khenkhat bangin ah, naupai sunga tua amau bedroom ah naungek man koi ve ua. A nu in a muhmuh ding a. Tua bang tan a, tua in ah ei hong nawk kha, ei hong sai zo. Mit a i muh, tua ciang i sim theih, i khut a i lah theih i cihte. Tuni in ah tuate in ah i tate tampi amau nuntakna sai kha ahih man, ka ut bangin om ning cih theih lo a. A hang bel khang khat bek hi loin khang nih nawk kha ding i man, i tate khang le i tute khang nawk kha ding i man, ei khang bek a sia hi lo. Ei khang sia behlap lai le khang thum tak sia ding ahih manin ah, tuni a i gen, a kicing kei zongin ah, Topa Pasian in zat theih ding le zuih theih dingin thupha hong piaksak ta hen. Amen. Amen. Lungdam, lungdam mahmah ei, i siate. Na comments ah zong om in, kicing tak le banga, i zat theih pahpah ding maw, theihsiam baih ding a nong gensak manun lungdam mahmah ung. Ken bang ka thangahna, dena i innsung pen nu le paten safe space amau i tate nuam a sak ding uh, inn tunkal a ngaklah ding uh tua pen nu le pate tavuan ahi dan i manpha sa ing tua pen i zui thei ciat leng, i haksatna hi hiam hi kei le parenting ah tate pattahna haksa i sakna tampite tua, innsung pen nuamsak leng tua, i parenting a tampi i haksatnate solve in ka kei upna hi in tua lo, tate thuhilh ding zia, Pasian thu kikuppih ding zia, kicing takin nong gensak manin lungdam in, nu sungin dotna pawlkhat comments a omte ong dotsak hen la maw. Tua teng address nin tua khit i hun zong ong sawt nuam lua hinte ong sawt to ta tai ciang tuate address in, closing remarks i no lam pan gen nong om le tua gen nin tua ciang tua tanin hun hisak phot le maw. Tua dotna teng dong le. Dotna thum bang om ina, thum bang om ina, khatna ong dong masa leng. Nu le paten tate makaih ahi kei leh hun pia man lo. Tua bang naupangte a pano ahi kei leh a nunoten pantah makaih leh lem maw lem lo, koi dan hoih cih dotna hi masa, hi masa. A makaih ding om lo sang bel hoih zaw lai. Ahi hang, nu le pa kana manpha ding bel om lo maw. Si le sa kizom i hih manin ah, in tua banga nu le pa ten ah a lo thei lo a, hun pia zo lo ngiat ding i hih leh bel, tua bang mi banga a na kem thei ding a om leh bel manpha lai. A dahhuai mahmah pen, a tawptawpna leitungah i neih ding khempeuh, i deih khempeuh nei zo tuan lo ding i hih man, i tate i mansuah loh ding thupi pen, inn ka neih masak sang ka tate mah nei zaw leng, a gentehna in inn golpipi khawng ka neih sangin ah apartment khat a teng lingleng in ka tate laipil in Pasian it masa leh cih khawng tua dena i gen manpha i sak nupa mah in ah en leng, a inn gol deihsak lo cihna hi lo. Mawtaw hoih pipi zong ka kideihsak lo zong cihna hi lo. A yang tua i mawtaw hoih mahmah tampi a i lei khasim a a bill i piak ding, tua i delhdelhna lamah a tuang dingte hong tawh hun nei kei leng, a tuang dingte mansuah zaw leng dahhuai mahmah ding. I inn sunga i kepnopte, i inn lianpi sungah hong om nuam kei ta leh, ei guak thawl lo ding i man tua pen ah kikep huai sa ung maw. Tua example khat hong gen pak leng, Zomi innkuan khat US ah tutan amau kum 18 om ta in, amau apartment ah teng lai ei ve tutan. In amau inn ding la nai lo, ci ni, inn la nai lo. In ah mawtaw nei. In aman sun an hong nekpih zawh cianga, siapa ko ka nupa uh a ka kikup uh ciang, inn bel lei thei tham ung. Ko nunga hong pai hizah ten inn nei khin ahih man lei thei. Ahi hang ka tate nih uh laipilna pen inn sangin teel masa zaw ung. Tua lai hong pil ngiat peuh le uh hun pia hi ung ci ei ve uh amah. Hun pia in tua tawh, tua a tanu bangin ah President Award khawng hong ngah hen maw tun zong. Tua ka et uh ciang, aw, i te innkuan in ah a teel ding bang uh teel kha hi a ci kei ve uh. Inn lei khawng pen tu ban kum 10 ciang zong a inn om lai ding hi, kilei thei lai hi maw. A yang lai sim pen hun om mahmah hi ve, a hun a si zong. Tua kikal khat kidawng ni. Sia Noel na behlap nop om dia? Dotna khat om lai, khat lai pen. Nang hong dong le lo. Dong vet ding maw. I gam sungah guih theih kham theih kinak zat lua mahmah in, inn sung pan koici kimakaih ding, Pasian itna bek tawh hi loin, minam nam itna lungsim tawh kimakaih zaw leng kham theih pan i kikem zo pen ding hiam cih. Khat hi ve. Hi ve. Hihte a tom cikcik a dawn dingin hak mahmah in. A yang, khatna, ei i minam bup i kingakna i phungpi pen i gamtat zia i et ciang en tangpi tangta khualna tawh nungta hi ve. Tangpi tangta khualna tawh nungta in, Mangkam in ci leng society focus a kinungta in, family focus lo hi ve. Kei innsung ci leng, huate innkuan amau nuntak zawh sawm hiam, amau bekin a kicih sawm kihi ahih man, tua i minam bup phattuam nading i gengen ding mah hi. A yang tua lamah a kisam lopi a, taisuk taito a, ei tawh kisai het lopi teng mah i vatvat, i saisai manin i innsung kimansuah hi a ci nuam hi ung. Tua khat ngaihsutna tun bang dinga, ko Kalagam a om in tun. Kalagam a bang hanga i tate hoih zaw hamtang hiam? Zomite tate zong Kalagam a omte naupangte hoih zaw mawk hi ve ua. Bang hang hiam cih leh Kala naupang a vaksuk vakto, taisuk taito om lo photphot ahih man, ei a te zong taisuk taito lo pah hi ve. A yang i veng, i khuasung khawng en leng, zing tho phet vak mawk. Tate kikhah mang khin ih man, tuni a i gen nop tak pen i tate i inn sungah, den a i gen bang i inn sung nuamsa sak mahmah in vak kei photphot leh, tua hi leh tua kham thei guih theite tawh zong i daldan khat hong om ding hi. Tua mah bangin hong kepsak ding, hong cinsak ding Pasian mah tawh, ei bekin kem hi loin Pasian mah in hong keppih leh maw, tua hi leh manpha mahmah ding hi. Tua ciang a thumna, den a kong gen uh manpha i sak i cih pen, tuate na pha sem dinga nungta hi khawng, mi manpha hihte nuntakna manphat dan khawng tawh kem thei leng, tua kham theih guih theih tawh nuntakna pen tengtel lo zaw deuh hamtang ding uh hi, cih bang kei ka ngaihsutna a om maw. In kicing kei le zong tua bangin kidawng ni ei. Ai, lungdam ei le. Tua le, dotna hong dong bek mai ning maw, a tawpna hisak ta nin la, a ti si khit cianga hong lut laite pen mai nipi cianga, mai nipi ciang address bek ni mate. Ka tapa pen kum 6 val khin phone en nuam lua in tua pen ni khat minute 15 ta ka phone ah game kimawlsak dinga ka kop hi. Tua pen ni khat ensak kha kei leng heh lo gawp. Ama etkhak loh phamawh dana kizil den tua pen bang ka cih tam, nisim tua cih etsak zel lel ding maw cih khat hi. A phone pen 15 sak zel. Ni khat minute 15 ta ensak game kimawlsak ina, tua pen pia kei le heh in kizil gawp, tua pen ni khat minute 15 ta etsak den ding pen hoih lel hiam cih khat hi. Na kiho dan tawh kisai dingin gentehna in a kum tawh kizil a, minute ni khat ah ahi thei 15, 15. Ahi zong ka buai ni om thei maw. Ahi ciangah hong ensak lo ding nong telsiam cih bang kiho lim agreement ci diam telsak ding e, bang hang buai ka hih man cih bang om leh tua hi leh naupang zaw thei siam zaw ding. Ahi zong naupang pen i ensak in tua minute 15 a val en nuam bang hi ta leh en pia lo, 15 tan ci ka hih ciangin tua val en thei lo ding bang ci-in hong kap in hong heh leh a heh mana va pia kik lo ding maw. Tua pen kal khat sung khawng hong kap thei, ahi zong ka kah hang phatuam lo hi. Ka nu'n hong pia tuan lo ding hi, a cih bang a pai ding hi cih a theih cianga gen kik kul lo. Naupang tam pen ei Zomite'n hong kah a, bang hiam a cih leh en pia kik pah hi ci a, ka nu pen kap leng, kizil leng, hong pia kik ci-in en i thu pen palsat zel maw. I thu. Tua hanga naupang tampi in ka nu'n a cih hang, ka pa'n a cih hang zui tuan kei. Maw, cih dan deuh khat om thei hi man. Tua. Ahi zong naupang a din kei ka neu lai-a ka phawk khat pen, ka pa'n mun khat ah hong kha ding a cih pen hong cihsa. Ken zong ka pa'n hong kha ding a cih man kilungdam lua maw, ka pa pen buai mahmah i ciah hong promise pen kilungdam lua in, hong promise pen a buai mana, vai dang khat neih mana hong hih thei lo, kong hih thei kei ding ci, a bang hang hiam ci hong explain lo ahih man khasia mahmah, kiheh mahmah maw, kikhasia mahmah. Ka pa'n a kamciam koih lo hi cih khat kinei ahi ciah. Gentehna a nu bangin, minute 15 nisim a hong ensak ding ka hi. Ahi zong ka buaina khat om leh, ahih kei leh bawi tuni hong hih thei, hih banga buai ka hih man, hih kisam ahih manin hong telsiam. Either we will make up or tutung pen hong telsiam in cih khat, a telsiam pah loh hang maw. Cih khat, tua a kah man, a heh man a piak ding hi lo. En hi i sak maw, i thukhun bang a i pai ding. Hi leh naupang in, aw, ka nu ka pa pen in a cih bang kong zui. Lungdam. Oh, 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 oh. Bang e, bang e, za ut lai hang e. Lo, na behlap nop uh om ciang. Oh, oh. Behlap nop bel om nawn kei in, kihoho lai leng nuam a yang. I hunte ong ta ong sot sim tham tai ciang a hial bawl in. Ya, i comment pan zong tua hi bang a, dotnate zong dot beh thei lai, mai nipi ciang zong kidawng thei lai hi ci. Siapa tawh sianun, tuni a ding bang a gen nop dang a om hia? Closing remarks cih dan khat a om leh no, a tawp nangin maw hun nong pia hi nge, om kei leh lah. Pastor Talk hih bang nong vaihawm uh manpha sa mahmah hi. Covid om lo hi leh i nei tam maw cih thei kei. Ahi zong Covid pen mi tampi ten sihna manna a neih lai-in en manpha taka mun dangdang ah kizin theih loh, i zin theih lohna munten zong na ngai thei. Manpha mahmah, blessing in disguise in ngaihsun. Tua ciah nu le pa a dinga neih le lam lakah a manpha pen, a manpha pen i tate hi. I mansuah lohna dingin hanciam ni. Pasian tawh kawmin i tate mah mansuah kei le hang leitungah tua pen manpha pen hi cih. Tuni in ah a thakin ah nu le pate zong neih le lam bel hong pai ding bei ding hi. Ahi zong i tate, i tate in a pattah a, i Pasian deihna banga a nuntakna hong kizat le i tu khang tan na kemcing i hih manin, khang nih tan kemcing i hih manin ah Topan nu le paten zong nakpi taka hanciam ding, Pasian mah tawh pangkhawm le hang Topan hong gualzawh. Tua kong gente uh, Pasian kammal tungtawna i gente zong Pasian in a kammal tawna hong kepsak ding ahih man, tua kammalte siksanin tha la ni. Lungkiatna tampi zong phatuam nawn kente i ci kha, tua bang tan a tung zong i om khak leh Pasian itna in lap loh cih nei lo hi. Zekai mahmah a bat hangin Pasian itna in a zekai cih nei lo hi man. A na zekai kha a kum zila i genna zong a zekai kha i om le zong Pasian itna in a zekai cih nei lo hi man, tua zong lungkiatna in zang loin Topa itna huang sung mah ah tangtang hamtang ni cih tua, tua tawh Topa nang nong keppih kei leh hih nong piak ka tate ken a kem thei hi keng cih tawh, tua mit tawh, tua ciang ka kep bang Topan kei tungah thu hong dong ding hi cih tua ngaihsun kawm in ah, tate lungkia loin kem ni cih tua kong gen nop uh hi. Amen. Lungdam mahmah ei, sianu tawh siapa maw. I tate pattah zia, a pattah zia bek hi lo in ah Lai Siangtho tawh nong kaihkhop manun Deuteronomy Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4 pan 9 maw, tua sung panin ah i tua base kawma i tate pattah zia ding kicing takin nong gen manun lungdam mahmah ung. In live a ong en khempeuh le den ciangin a na en dingte tungah zong lungdam le comments le like le ong na share sak khempeuh tungah zong lungdam mahmah ung. In maikal Friday ciang kimu kik ding hi hang. Le comments le dotnop na neih bangbang uh zong i comment ah ahih kei le inbox ah zong kidot thei hi cih tawh hun sak phot ni, nuam mahmah napi in ah hun sak phot ni in, na vekun sun pha le zan pha ci ni maw le. Neu lai-in khuamui kuanin ka lawmte tawh ka kimawl thei zel a. Ui nungin thete hong kuan ciangin pan ka tun nun hong sam ciaiciai e. Ka gol ciang ka nu thu mang lo vak thapin ka ut bang ka mangin. Ka nu hong itna lian luai ta mawng cia-in ka ta ci nong sam la. Ka ta itna hong cia ta in nong ci ngil ngei kei.